Hace cientos de años existió una ciudad mística, oculta, llena de magia y misterio. Transpórtate, disfruta el paisaje, siente cómo tus latidos se aceleran al ritmo de nuestros vagones, porque tramo a tramo te acercamos más a la historia. La historia de una cultura milenaria, de un pueblo que hasta el día de hoy mantiene su energía. Acomódate y disfruta el camino donde el cielo se une con la tierra y la montaña se convierte en templo. Un camino secreto que los incas ocultaron durante siglos. Un camino que los conquistadores jamás lograron descubrir. Viajar en Machu Picchu Train es abrirnos paso al encuentro con un mundo de leyendas. Es atravesar las inmensas montañas. Es bordear el río sagrado de los incas. Y poco a poco acercarnos al centro del mundo. Bienvenido a la ciudad perdida de los incas. Un lugar místico, lleno de energía, que estamos seguros jamás olvidarás. Somos Machu Picchu Train y queremos que tu viaje sea inolvidable. Que disfrutes esta experiencia y que forme parte de tus más importantes recuerdos. Queremos que no te pierdas ningún detalle. Por eso construimos los vagones más panorámicos para que vivas de cerca el asombroso instante donde la naturaleza nos va revelando el camino secreto a la misteriosa ciudad perdida de los incas. En Machu Picchu Train contamos con modernos, cómodos y amplios vagones, un excelente servicio personalizado a bordo y la mejor vista panorámica que te mostrará un paisaje espectacular. Estamos preparados para brindarte algo más que un viaje. Sentirás la magia de Machu Picchu desde el arranque de nuestros motores. Porque Machu Picchu no se visita, se siente. Machu Picchu Train, the best ride to Machu Picchu.